Þá komum við að fjalla aðeins um vatnsþjálfun, en sund er mjög góð aðferð til að efla hreyfifærni fatlaðra og annara með hreyfivanda. Þetta hentar vel bæði fyrir andlega og líkamlega fatlaðra, þar sem fólk upplifir ákveðna vellíðan þar sem líkaminn verður eins og þyngdarlaus í vatninu og þannig verða allar hreyfingar miklu auðveldari. Það sem þarf að leggja á í upphafi er að leggja áherslu á vellíðan í vatninu, að viðkomandi líði vel. Það er aðlögun, það er flot, það er alls konar leikir, og það er að finna til öryggis. Það sem er hægt að þjálfa í þessari, hvað ég var að kalla þetta, sundleikfimi eða vatnsleikfimi, það er öndun, það er styrkur inn á miðju líkamans, það er bak og kviður, það er styrkur útlima, það er samhæfing líkamshluta, það er úthald eða þol, liðleiki, rúmskynjun og skilningur, það er hugtakaskilningur, jafnvægi, líkamsvitund, þor og áræðni, það er samskipt og sjálfsmynd, hugmyndaflug, einbeiting, sjálfstæði. Og tæki og tól sem hægt er að nota eru náttúrulega kútar eins og við þekkjum öll og korkar. Það eru líka slöngur, dýnur og boltar og alls konar smádót sem flýtur ofan á vatninu. Það eru kafhringir, froskalappir og sundfit, mörk, línur og svo ótalmargt fleira. Það eru raun og vera bara að vera nógu frjór. Handtökin í lauginni, það er eins og ég sagði áðan, mjög mikilvægt að einstaklingur finni til öryggis í vatninu. Það er undirstaðan fyrir þessu öllu. Og til þess að finna til öryggis, að þá er það sem þarf að leggja einna mesta áherslu á í byrjun er flotið. Það er mikilvæg undirstaða þess að líða vel í vatninu. Það er líka öndunin. Til að öðlast öryggi í lauginni er mikilvægt að einstaklingur sé ekki hræddur við að fá vatn í andlitið. Og hér er smá myndband um öndun og takja eftir handtökunum hjá kennaranum í myndbandinu. Hér eru nokkur dæmi um æfingar sem hægt er að gera. Það eru fótahreyfingar æfðar á bakka eða liggja maga í laug við bakka. Þá er verið að æfa alls konar líkalegt, styrkja líkamann. Það er fótahreyfingar, úttald, það er liðleiki og styrkur baks og svona straumlínulögun í vatninu. Það er að blása í vatni í kyrrstöðu og með fótahreyfingum. Það er köfunarþjálfun, öndunarþjálfun og svona vatnsaðlögun. Það er flotið á baki, að liggja afslöppuð á bakinu. Eftir öryggi, þjálfun kviðvöðva, súrefnisupptaka og vatnsaðlögun. Og síðan er það skriðfætur á maga með korki og þannig erum við aftur að æfa strömlínulögunina og þolþjálfunina. Og skriðfætur á baki án korks með armkúta og kviðvöðva, þolþjálfun, vatnsaðlögun, styrtaþjálfun fyrir fætur og neðra bak. Það eru skriðfætur eða skriðhreyfingar handa í kafi á maga, blása í vatn, það er samhæfing sundhreyfingana, styrkur baks, úthald, það er hopp, rennsli, stungur, kollnísar að bakka eða dýnu og það er þessi vatnsaðlögun, það er bara nota leikinn, það er og svona ítundir áræði, það er kollnísar, örug innkoma í laug, það er köfun án kúta eftir hlutum á botni laugar og flot án kúta kynnt, sem það setja andlitið í kaf, það er köfun og þolþjálfun, vatnsaðlögun, súrefnisupptaka og öryggi. Og reyna að nota leik og söng eins og hægt er. Síðan þarf að sjálfsögðu að kynna viðspyrnu í þessari grunnþjálfun og hér er myndband af fatlaðri stúlku sem er að læra viðspyrnu og hér er annað myndband um hvernig hægt er að nota bolta í svona sundþjálfun. Ef við tökum það saman þá er sundþjálfunni frábær aðferð til að þjálfa hreyfifærni og það er mjög mikilvægt að fara ofan í laugina með einstaklingnum aðstoð eftir megni. Og að gera prófa sig áfram að nota hugmyndaflugið upp á að finna nýjar æfingar og nýjar leiki sem hægt er að gera.